Tereni pai isiarni Karbi Anglong hempi di Purong sopi Karbi Anglong Autonomous Council adon ria thengno KSYC kes 11 kachelang rapet asong atum kachesong padopon PGR VGR along le katharleji aphan alamchak ningkan isi pardetta aphuthak katharlele det pu athe PNC kachesong asai deng bonlo laso kachesong hot Karbi tangte Karbi ning isi VC pu abirta si radalong ponlo kachesong ke jalin asongja po songja piatum pen PGR VGR along le katharleji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang alamchak ki piateng ningkan isi pardetta aphuthak katharlele rek aphuthak ningkang samse chepaklang pon lasi kheroni mate phelang pila pen phuloni circle angkang utar burbil anparta bokolia long irrigation along le along arondre pen ke dotoma phan tharle serang nangji pusi ke hang pedopon kachesong along kachetodun KSA claim barim Robindra rongpi kaning jepon kachesong pen kali pulote ajara kemang tami chunchi Kichari bo matum pen kacheparuka nitum MLA MP atum Assembly Session la pen Parliament Session along ephong ningje don pli pensi kichunji chetin ko la anset akijoyret pulote akhae kaprek atumta akimanga son anchun epu bonta lakali kachesong ingtang kring avetike ajara kimang tami chunchi lasi kemanga son kepachunji aphan pulote chesong vek nangji kachesong tame lapuson bang isi hinivet pulote RD nang pipi lasi rathur pak ongdung amu bensi kachesong ase angtong chepat henangji puta alangli Robindra rong pipen ning chepon rathur pak ning isi dothi pen chesong lote kichunche de ji alama matsi avi pusi alangli Robindra rong pipen kachesong along kachetong dun armu atuma phan aning parung tika PGR VGR aphan kachesong ke optip abangpu litson rong phar ki jai ki Karbi Anglong Autonomous Council atum jilangso wildlife sanctuary along le along ke do Karbi Anglong ke tharle dam thek pulote kopia potsi PGR VGR along le along arondre pen ke do tuma phan tharle ha hidet wildlife sanctuary tame marat mareng ke padoji adim la pen PGR VGR tame marat mareng ke padoji adim lo lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi aning ke hang binong pulote PGR VGR along pini penap amata tharle un sita alang litum racharia le aphan kachema tharong ajoini si tharle le det puta litsom rong pharpen ningje pothu che song let lo tan nyanara pachun che det lo tame claim po election judde de claim po non ke election chak lok loke pro kroilo non cheklo jon eviction of these people po halda kroilo pini angka angdeng nang cobai pini ningkan si playing let non ai claim thu bangke pini Karbi hem si pini hem patong nam thu lasi apot si non bange thek dak lo pini Elvin terona ke haida pini CM advisor CM chief advisor Elvin terona ke haida bang ningjelo pulota alang itma toy ni sibat si pini ningjelo alang itu bang ningje bangke eviction ke claim un elo po bisar si pini ningjelo gadget notification ave lason ave pu lasi lasolo mange pini gadget notification ave pu same pini council ben ke claim una kong ke claim una claim eta pini council ben people claim ledat ke pini PGR long pini haladak ke do tang sangrang dam sangrang same pini VGR long ke pini uttor borbi long pini Karbi jum dam hai he tang lo pini haladak ta pini arnian ta hada eviction ke claim han alip chipur pela aposi nilitum ke Karbi atum ke non hemprek ke hang ke jakong si ke hang chot non Karbi atum ereng ke so iwi ipik kibunang elong lenang ki thi ehem nang ki pia por ke Karbi atum ke do joy lapen Karbi tum esi ang tonga cepat do de puke halage Karbi tum ke chok che tektik lapen Karbi atum ke kasar lang padulo aposi ningkan si playing dead si pini ningkan si playing etlo posi ningkan si ke playing ania hokpet ke ni phaing coin si ke do jipu ta ning phaing coin ni bangke hala so ni bangke Karbi Anglong Autonomous Council pen aphan ilitum ahin pen pinpur lopa ji poipit pusame hala suge ronga je Karbi risonim soronga je chaklok situm ni phaing kor ni bang padode de hala sorni jongsik ake hai tuliram rong hang jongsik claim un e pulotang te eviction claim ji polam chake pipe det nangji same pini alang litum bangke lam kachobai thektik lapen kachobai sarpo pusila situm hokta hokon lan chotkali compressed biogas kaselam ji aphan Karbi Anglong along leki PG aphan CM Dr. Himanta Biswa Sarma kaningje lapen solar project aphan chiri Suri Krainer kep along leki pegji kali bonta laki chojor detlo lasi Karbi Ara datum lapuson council along le kachojor along Karbi Ara datum mentu neta chidondun thek puta alang li rong pharasang hopen ningje ponthu
Athe kedam tang bokajan CCI nang ki pipen karbiang long arithmetic karbia khaya tum pinyar ni an kupisia le kilong dun lapen kilong dun deke katu kavia tum ta chini prong lasinon ke karbia ratami aprangason kilu kelom lapen kaphre aphona bang chepavir nangpo nonapor ke karbia khaya tum aning ka sedeng lapen kachesong ke othip akhaisi chepaplang nangpo kuta alangli jaipon thu Karbiang Law Autonomous Council atum tamik kireset cheplang si prabjin pen phelangpi utar barbil apen bokolia irrigation along le along aron repen ke do atuma phan tharle dam serak nangji puta alangli ningje ponthu kachesong asai ke deng along APHLC lamjai sarpuang tong ing tikathar katsa amai phu samson ing tiatum pen ke chenglok ongdung rachari atum chetong dunsi kachesong ingsam jin pen pichun pon EM tuliram rong hang ati hai lapen alang itu mari sangho tum karbiang long kiduk kila karara phan lamchak kachipi ningkan si pleng etlo kita ke claim bangke angse 1 year 1 promise 0 action ke claim bangke angse lo sipini ningkan si pleng et PGR VGR along le long pen eviction claim nangi po lapo anake hang lapo anaka taram lapan ciru jo cehang hai kachesong pen nangke claim thu bangke parlin lola bangke kece kebe atuma phane katharle dam kali katharle dam bangke jilang solong kidu kelak arat ahem rang tigelong sang done abene ajo ar bejang lo ta hem kili ajo kachi umje phan pe dorde me lang chetang te atimlong si katharle dam seta hala PGR VGR arlo suri kep sose armu ciri suri kre sia long le long cerai head ningkan blikep sose dak cerai det dot hip anda kalilang nona bangke karbiang long autonomous council kacari ang hoy along ta MAC ta nang manun derlang kacari hoy nang titun joglang pini dak CM Pawan Kumar aphan chechar chedet ma Ujit Kumar de aphan chechar chedet ma dak utor bor bilalong akeche ke be phan chechar chema west karbiang long along phelang pi along je bihar pen kebang akhei bihari lapen bengar pen lapen prayam adim pen kebang ra aron re pin pen nangke do thip labang so along le along alam ki ningkan isi ke pleng lapen ningkan isi ta ke par thulo dalang le tumalam chak bangke ne ke chak de ne ke chak lo te claim vekji bang se doana asong hampang asong atum lapen political party atum langbong an cherai si alang li lam chak chipi lo amuka karbiang long CM ke hai bangke sitame ke manghu me lapen ning iduk me bangke alang li kachong thui asong lake song aphan lake chong thui eli lake karbia khei luwok kwa joy ni pensi alang li chak pe me akam claim credit lo pulotan te pomar pansi claim credit pulotan lake karbia phansi ke claim kantung te lo la sa alang li tumbang ke non atumi dik interaction program along kaningi thu abangke haladak PGR VGR along le adim along si laha bihar pen ke bang akhe atum phan bihari no man tharle nangji liputang te nang tum karbiang lo ngarada tum documents wanoi nang tum yong siladak PGR VGR po aket documents wan thek liputang te ni tum claim po si radang no bang alang le tum ko lam jai tu pinpor me ningkan isi pleng de apita kachicha ka teng pen ki papleng thek thedet apot kachisong asai ki deng atum pen karbiang autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang amohor arjana long kanem pru hijung mit hek pen chordong lo news report Karbiang Long Lai